Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares halo reuniaun ho dirijente kargu xefia sira iha ministériu laran hodi haree fila fali sira-nia planu asaun. Reuniaun ne'e hala'o iha Delta Nova, Kinta ne'e. Ba jornalista sira, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares dehan, ohin Ministériu Edukasaun ho segmentu ida ho diresaun dirijente husi ministériu haree fila fali planu asaun nian. Nia dehan importante liu mak nivel edukasaun pré-eskolár, ensinu báziku no sekundáriu jerál, ensinu tékniku vokasionál. Maibé iha ne'e Ministériu Edukasaun ko'alia ba sistema. Ohin Ministériu Edukasaun fó segmentu ida ho dirijente husi Ministériu Edukasaun, atu bele haree fila fali ami-nia planu asaun, atu nune'e aliña ho programa Ministériu Edukasaun, programa do nono governo constitucional. Ministériu Edukasaun mós sei identifika apoiu husi parseiru sira, ida ne'ebé mak sira rasik seidauk espresa, balun sira hatene ona, maibé balun seidauk iha. Jacinta Siqueira, STL News.